Human Right Organization or torfóttu de asé, onora ze kessú lekáleki goijjó bála beétor, hámica gorát táko. Koumoré zulum gorédde thaimor mazé onora abas diyaré lekáleki goródde yíanor cúkuriya gorí añára onorálla bóli. Sóiyi róre edde hók gorór táiba. Toi yíanor mazé de asé añárattún onorár dóilla maincóre bicí zorurot lage de ottó. Lekin Rezauddinna, Thunginna, Nesoling, itará de asé, hámica koumor hosúri di diyaré leké de honókkara lekíle. Tókde nizor koumoré basai fare de hé torikale honókkara sóiyi lekíbo. Duniyaré niki de asé Ruáingga koumolla ekkara basaibár ekkara de asé, pecal diyaré Ruáingga koumor sefthilla ekkara ham goríbo, yían nogorí tará beggún Ruáingga koumor hosúri di di hoóde de asé, mani ki Mogadde Bormá iínoré zitai di di ham goijjé de deikkí de etodin. Toi héndilla ham gorá loi honó hók nofaiyúm, lekóiyar bútore boóut dhíla asé. Kessú báiyainde sóiyi lekíyaré koumor hók ziyán yían tulí dóre, ar kessú báiyainde koumor lidar bóli hoói hoói nam besi besi. Hámica de asé nizor koumor de asé hosúri ókkol lekí lekíyaré de asé duniyaré dahái. Ende jenosaid háiyaré norom óigiyoi de koum ibá dhoóñr óigiyoi. Aró tal betal gorí dibálla de de asé hon tará Rezauddinna tará bosór thiya ham íin goijjé de eriya. Te tolla sóiyi ziín báiyain ókkol asé koumolla ham goródde sóiyi róre gorát táko. Gollot ham nogoríba, gollot lekáleki nogoríba. Ze thaimor mazé añáráre ze honó uggúa faathiye zulum goré, ek dhákottú Mog bagiye zulum gorér, ar dhákottú RSO ye zulum gorér. Ehónor thaimor mazé añáráre dui mikkáttú zulum gorér. Arkanot asé de íinoré Mog bagiye zulum gorér, Bangladecór kemot asé de íinoré RSO ye zulum gorér. Tóile iín onoráttu de asé lekáleki goríyaré fura duniyaré zanai dibar, yían onorálla bóli fura zimmadari bone, hók bone de nofude. Zimmadari fura koume tuáñrár uore dedde asé. Tuáñráttu zimmadari híin loiyaré ki gorá foribó? Nizor ham bóli buzíyaré solai loi za foribó, gorí za foribó. Koumoré basaitó mone hoódde óile zulumottún. Toi koumor dua loito mone hoódde óile, mozulumor dua loito mone hoódde óile, bura buri añárár maa baf, gura gara añárár fuain bái boin, iínor dua onoráttu loito mone hoódde óile, nizor koumor héçagottú tíyaiyaré ham goríba. Tuáñra de asé duniyaittó faiba cánti, akírattó faiba. Toi duniyaittó de asé Allaye tuáñrár guná hátá maf goríbo, Allaye de asé tuáñráre ódode, de asé nejator sóab ódode mori baade yó tuáñra bála zagar mazé foóñsiba goi. Lekin nizor koumor hosúri di diyaré zodi oinno koumoré zitai dedde honíkka endilla gorédde óile, manúic íba duniyaittó jahannami, mori baade yó íba de asé ebbare jahannamor de asé fura hodda bonibo de, uite bonibo de, zibáye niki koumoré basaibólla adde koumor hók abas notuli gollot sollot hámica koumoré dukkót félaiye lekíyaré adde foriyaré héndilla ham ókkol goijjé, zeén niki Rezauddinna tará ari. Engori ehón Arkanor mazé Mog bagi zulum gorér, Bangladecór kemot RSO zulum gorér. Hoçé giyé Rezauddinna DG? Híte noni lidar beggúnor uggúa hoódde. Híte noni lidar beggúnor dhoóñr hoódde. Hítar galottún, tútaiyattún, buiggattún abas kiyólla noni oler. Aró kiyólla bukót zagói híte. Híte ekkán hotáre sabai sabai 18 gónta moti moti ar de asé, toóu budde noneele de, doloinor mazé boridde na foijjó añgul tottorai, atikká ehór hoóde. Cúndor gorí fúañdor mati nozane íte bóle lidar. Ar ham goróde honnín duniyair kuzattára ham ziín asé, koum ibá fana ói zagói de, borbad ói zagói de, héndilla ham ókkol bútore bútore goré, ham ín dhoóñr dhoóñr ói zagói, koumolla dhoóñr zulúm adde, luksán ói zagói, híte nizam mari táke, gorí di baade. Híinoré lidar hoóde né? Héndilla lidar loi ar añárar ham óibo né, añára hók faiyum né? Ze lidaror zoriya koum fúrai zargói, koum lidar bóli hoi hísab diyaré, abas diyaré. Te endilla óile koum fúrai zargói de óile, tar lidari solibó né, ze koumoré besi ar te lidari solar. Koum íba no táke de óile tar lidari óde ek thaimor mazé no solibó, ehón na aijjó tura gorí koum asé de. Aijja añárar de asé Ruáingga musolmanor, de asé nojuwan óiti, elómdar óiti, siyasotdar óiti, zedún morotfuain así, iínor matár mazé foijjonto ze demakkán nái, endilla sistem loi endilla cúndor gorí koumoré buzáibolla, hoibólla, añárar morotfuaindór matár mazé uddán ziyán nái, uggúa añárar de asé Ruáingga maar de asé demakor mazé hoddúr foijjonto báfiyor ainné onorá soó, fúra koumottún añárar bóin ibár, añárar maa ibár hotá iín fúnon nan zoruri buli buzomor. Yiántu 2 din dóri de asé añárar bóin ibár de asé ekkára abas lof fair, ebbar no, fañsbaró fúni sair. Iín buzíbolla de asé, amól goríbolla beci ekkára de asé, Añárattú zoruri. Ze uggúa maiyafua dilor mazé Allaye rahámot, hédayot, nizor fuain cóindolla, nizor adoijja koumolla, nizor bái boinaindolla, fura Ruáingga zatilla ze ekkán abas diyé. Báfi saiyó né, hotágin buzí saiyó né. Allah de asé, tañíre háiyatore lamba gorí dók, añárar boin ibáre, añárar maa ibáre. Morotfuain larái gorí fare, morotfuain jihád gorí fare, morotfuain de nizor maa boinaindor izzot basai fare. No basaiyaré, hodúne zulúm gorédde dekíyoré koumoré, maa ibáye aijjar thaimor mazé de asé, aijja dui din dóri social midiyar mazé de asé, abas ókkol gola ari di neelai diyé de kiyólla, ar izzot gorí luwai táibar ottó nái. Añárar zodi edda hottú Mogé zulúm gorédde óile, ar edda hottú de asé Ruáingga kualayar de asé RSO banaiyé de buzón, iíne zulúm gorédde óile, añára sóngot tóle luwai táibolla ar nái. Añárattú maiyafuain bóli honó hotá nái. Baár kúle neeli fari, góror bútottu táki fari, añárattún abasóre de asé diya foribó. De asé añáráre hanná ban gorí felai, suk bon gorí felai, golar abas bon gorí felai, zalem ókkole zulúm goríbolla kucíc gorédde iín ar sai no táiggum, añára gola ari di felaiyum, suk kúli di felaiyum, han kúli di felaiyum, añára koumoré de asé bisar diyum, buzáibolla kucíc goijjum engori ari. Añárar maa ibáye cúrut tulóti ze hotágin hoóra, iín de asé bicí buzíbolla de asé ekkán de asé mani fura koumottún endilla hók bone de. Ki hoiyé de íbaye, ziíne niki de asé RSO boinné yáto lidar boinné, híine tuáñra tuáñrar fuaindóre Mog bagiré diba né? Tuáñrar fuain mori zaibói de óibar de tola tuáñrar fuain tuáñra no dór. Tuáñrattú zendilla adoijja fuain, tuáñrar fuaindóre tuáñrattú zendilla ador lage. Toi añárar fuaindóre añárattú endilla ador lage. Añárar fuain kiyólla hótarar rastar mazé théli dór. Hótarar mazé añárar fuain kiyólla théli dór. Tuáñra inde di dahái no faro. Toi tuáñra átiyar dóijjo, tuáñra RSO banaiyó, tuáñra zodi larái gorí dahái no faro engoli, ta añára ki goittám? Tuáñra gorí dahó, morotfuain nái de óile añára maiyafuain foijjonto tuáñrar fúañti sáat dibolla, larái gorí ar añárar hók loibolla añára toiyar así, yián gorí de yián bicí dami hotá, añárar boin ibár. Añárar Ruáingga koumottú aró zedún niki átiyaror fathi asé, beggúne yó zodi no faredde óile añárar maa boinaindor uddá sai no táibo, añárar fuaindor fúañti, añárar báiyaindor fúañti añára sáat diyum boi, hom se hom báran di diyum boi. Héndilla dibolla bicí boinain ókkol de asé toiyar asé. Kiyólla koum ettefak no tonor zoriya ite uitaré mari, ite itaré maredde zaga mazé. Toi añárar boinainde tók de zaiyaré báran di dibo. Zulúm goríya zalem añárar bútore uçí giyé goi. Tóile añára tarár zaiyaré ki modot goittám? Héndilla óito sáat diri RSO ókkole koumor diloré de asé zali furi sái gorí di felaiyé. Lekin añárar hudum boinainde buzáibolla kucíc gorédde ki, hom se hom tuáñrar báran di diyum, tuáñrar gulami gorá foillé goijjum, zeén niki añárattún Mog Bormar zulum há no foribán, toó azadi gán, ettefak ói fúañti miyáiyoré, boni sóniyaré, de asé añárattú ki maiyafuain morotfuain honó hotá nái, fúañti miliyaré de asé larái gorí añárar hók añára loiyum, héndilla de asé. Iín thani thuni buzí luwa buli onoráttun íbaye hotá lain zibá loi hoiyé bicí cúndor. Aññí ekkána de asé aró giya gorí hoóir. Toi de asé étolla amódde ó báiyain, maiyafuain uddá laráir modé toiyar óibolla razi asé, añárar fúañti, añárar koumor fúañti. Lekin añárar morotfuaindór ziín niki kuñiror zaga asé, étolla de asé añárar bútore boniyot nái. Dhái banaiyé bicí bicí, fathi banaiyé bicí bicí, eddháiyor eddhái hoñra hoñri. Iín dekíyaré tók de añárar koumottú boddac laibo, oinno koumottú boddac nogorér. Íba ki koum? Íba hondilla koum? Engoi boóut zagattú maincé nozor der de asé añárar koumor hálot dekí. Bangladecór kemot zai faijjé, RSO banaiyé, Nobi Husen fathi banaiyé, ARA banaiyé, hé? Munna guruf banaiyé, Sonna guruf banaiyé, Islami mas banaiyé, fathir obáb nái. Manúic ín beggún kemor modé lutfat gorédde. Manúic ín ottú on accíl hoçé, zon accíl hoçé, larái gorón accíl hoçé, gorédde hoçé. E hotágan añára báfi sai. Añárar maa bóinainde kemor modé zulum háite háite boddac nuaiyé de endilla óigiyoi ra. Ehón de asé añárar kessú kessú maa bóinainde uddá abas dedde asé. Zulum sói no fariyaré, kúci lagiyaré no. Zulum sói no fari, boddac gorí no fariyaré, hókkor abas dedde bicí asé. Ze maa ókkole fuain cúain biyai giyé, hé maáttu fuain ínolla ador. Toi añára onorar fuain zodi ar fudún zaleme zodi hótarar rastar mazé mari féle de, mori zagói de rastat théli dedde óile, toi maaye keéngorí boddac goríbo? Ze maaye 9 mac 9 din feçot raikké, feç sáice lati mari de asé, feçot cáitthana bañí félail, maaye boddac goijjé duk ókkol. Yar baade gúmot dui, Foñsí háñsi loi kulot loiyaré, de asé 1.5 bosór, 2 bosór dud hábaiyé. Toi aijja hé maattún fuaindór furani hoódin burá ói baade uddá nozagói. Te tolla añárar maa bóinaintú duk lager, boddac nuaiyér, añárar fuaindóre kiyólla de asé Mog bagiré diyaré luksán gorár héngoiyaré. Tók añára duniyar mazé zodi añára insáf gorí bisar gorí nái de óile, añárar maa bóinain de hoódde hotá hín Allar arecór mazé foóñsibóu goi, Allaye goríbou bisar, hók bisar. Ziíne zulúm gorédde asé Rohingya koumoré, híinottún sáza duniyar mazé nofailé Allar torfóttu de asé, akérator mazé faibóu. Hácoror moidanor mazé de asé, zará cuni cuni hísab ókkol Allaye loibóu. Tui kolma foijjé musolman óiyaré, tui areggúa kolma foijjé musolman báire kiyólla kúni goijjíli de, kiyólla maijjíli de. Hísab híin diya noforibóu bóli thaijjé de zalem ókkole. Diya foribóu, basi honó nofaribóu. Duniyar dórattu basi failé Allar dórattu basi nofaribóu.